Так, старший лейтенант Алсабаев Азнаб Решат Раштович. Удостоверение видно? Беләмәс границаһында бында беҙҙең гаишниктар ҙа бар икән. А, беҙ заработал, заработал ағай була. Заработал. Молодцы. Әйбәт малайға китап. Ҡара, давайте. Рәхмәт, байлар. Я, машина. Репетиция бара, репетиция. Хәҙер була. Ана шулай. Эшенә дә үрәк ҡабырға. Все, икеһе дә бер эш ҡаптылар, икеһе дә хужа булай. Ана шулай ул, ҡыҙым. Баллы телле бул. Йомшаҡ телле бул. Күтәрәм бер бит инде, улым, хәҙер киленнән. Чуть-чуть Ҡоҙалар, айҙағыҙ, айҙағыҙ, айҙағыҙ. Эй, Хоҙайым. Тора бара. Ҡая иптәшең? Ниңә үҙең белә алманың әле? Бына ҡоҙаса, ҡоҙағый. Я прошел контроль. Ҡая колбаса юҡ. Әйҙә, рәхмәт. Гөлсөм бит ул. Эй, ҡоҙалар, барған. Әллә салат ҡына күтәреп киләләр ҙә үтеп китәләр. Ошортҡа баҫығыҙ! Ысағы килгән кеше. О, киленең еле ҡолағына! Эй, ҡоҙалар! Эй, ҡоҙалар, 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 эй, ҡоҙалар, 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 ҡоҙалар. Ҡоҙаса, ҡоҙаса, итәгеңде йыласа, ҡоҙаса, ҡоҙаса, итәгеңде йыласа, итәгеңде йыласа, итәгеңде йыласа. Ана шулай, апа. Әттергәндәр, теттергәндәр, беҙҙекеләр, тегеләр. Эй, ҡоҙаса! Афарин! Ана хәҙер китеп ҡуялар. Андағысын бер бейеү! Ниндәй бейеү ти? Нәмә Анау әйтте? хатын оҡшай бергә. Юҡ, мин стриптиз күрһәтергә булдым. Стриптизың кәрәкмәй беҙгә. Күрәһеңме балаларҙы? Договаривайтесь, башлалар белән. Айдиз, берәр конфет алып сығып бир әле. Мин бер йырлайым инде, йырлайым балаларға. Ағыҙа ниндәй йыр? Йыр. Бына руку позолотить надо әҙерәк балаларға, күңелдәре булһын өсөн киндерлыҡ булһын. Ҡая беҙҙең? Ая! Еҙнәләр, ая! Хәҙер ҡәйнә кеше сыға тием. Ҡәйнә кеше сыға хәҙер. Одна пошла, вторая. Зайдите, кого не кидайте. Сағандар төшөп тора. Илназ, Манхаратой, братишка, манхаратой. Больше драйв, письма. Основной, основной продавец, еще больше. Основной. Основной. Молодец, туганым, молодец. Булды, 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 егетләр. Булды, Тотарга ярамый. Ай, Алла. Көләшеп тә үләр әле. Килен ауылға, мама ҡойорғандарға төрөнөп. Елкендереп яп-яшь кызларҙы, килен төшә бөгөн бер өйгә. Елкендереп яп-яшь кызларҙы, килен төшә бөгөн бер өйгә. Ҡайҙа ҡалған шундай сағым тип, ҡайҙа ҡалған шундай сағым тип, ауыр һулап ҡуя әсәйҙәр. Ҡайҙа ҡалған шундай сағым тип, ҡайҙа ҡалған шундай сағым тип, ауыр һулап ҡуя әбейҙәр. Күптән инде асып ҡуйғандар килен төшкән өйҙөң ҡапҡаһын. Күптән инде асып ҡуйғандар килен төшкән өйҙөң ҡапҡаһын. Килен төшкән өйҙөң ҡапҡаһын, китергә тип ире яҡмаһын, ҡайғы еле килеп ҡаҡмаһын. Килен төшкән өйҙөң ҡапҡаһын, китергә тип кире яҡмаһын, ҡайғы еле килеп ҡаҡмаһын. Ҡайғы еле килеп ҡаҡмаһын. Ҡотлайым һеҙҙе ошондай матур көнөгөҙ менән. Ул йыл һайын була торған нәмә түгел. Ғүмергә Бер килә. Ғүмергә бер генә килә торған нәмә. Аллаһа бер. Һеҙгә ҙур уңыштар, аҡ бәхет, таҙа булығыҙ, сирләмәгеҙ. Нәмәгә тип әйтәйем инде, Айгиз әйтәйем, өс малай үҫтерһәң, өс малай үҫтерһәң, өс малай үҫтерһәң, минең һымаҡ атҡа эләгерһең, өс ҡыҙ үҫтерһәң, Рәниф абзыйың һымаҡ малайға эләгерһең. Шуға күрә малай ҙа булһын, ҡыҙ ҙа булһын, аҡыллы булһындар, үҙегеҙ һымаҡ. Шәп булһындар. Дүртәү, бишәү, алтау. Алты бала. Это Түгел, түгел, алтау тип әйттем. Это материня. И мать отец. Аҡыллы булһындар. Шәп булһындар. Ике яҡлап та, икегеҙ ҙә. Ҡоҙаларҙы ла, беҙҙе лә яҡын күреп йәшәргә яҙһын.